দিদি কি হইছে তারা সাজনরে আম হাইও কিটা করছে তারা তারা সাজনরে আম হাইও খাবাই খাবো তো সাথে ang bay ani mama no anu hon mano bo no singo thangai digon ta pura tongai ko ani mama ni manai ba olo ke bo si sir khomali phan kri da ani munai sobre jalan thango o simlang lagi Dolong nor bukana kara tui tin tin reskang hemamol chino bini apon mama romphere buthar mari kokno abuni dino bisa sine ekdom kori kha nijin apon mama no bisa khaika hingke bo mama baise romphere jagai buthar jago ei apon butano bisa khaika hingke bo obuta bai buthar jago ei sabno bisa khaisi nai sudu abu simia Bupha Bolong Romphere Kha aunor kubui nok khana ka Bupha apon Bwsajwk No Romphere Kha norok joto screen no nugui mangkhana peni mongke bijoi sing jomotia bo hai o dunia o lupcha pia borok koroi tamone himale o bijoi sing jomotia Bwsajwk No Romphere na bagai resono thangnai ringkha jerai rongni jotoni sai bisas kotor hingke ma babuni saite dunia o koi abagai bini babu bijoi sing jomotia ni kokno khnawi bini babu bai baksare sono thangka abuni yagolo hingke bijoi sing jomotia lama otek soiga hingke no Bwsajwk No jemanchak Romphere Kha bijoi sing jomotia abuni yagolo norno wanchok nai city 40 bosoni pura bai 12 bosoni jerai Romphere jago hingke teitamuli tongsinai abuni yagolo hingke bijoi sing jomotia ni Bwsajwk bijoi sing jomotia bai Romphere jagai nogo kipil bhaikya thuybai horbai khlaioi nogo kipil kangke no Buma Bwsajwk no thuybai horbai nungma bagoi amo ongkha kungrok daung kha nei singka abuni yagolo Bwsajwk joto kokno sauri kha bini bawo resono thangmani ajoro bolongo jemancha bolongo Romphere Kha nei saka joto kok bini amano o kokno khnawi Buma markheno joliyoi thapra phungchari kha bijoi sing jomotia no en o gana kini lukubai miliyoi direct no totra romoi birgon police station no tilangoi case khairi kha bijoi sing jomotia no রেশন থাংনাই মন তেরাসি গ্রাম তৈরো না এই বাইবো বক্সাইজলা কে বক্সাইজলা হা লামা জায়গা গো রে খাইলা হেটো গাই খাইলা হাকে অ না না খাইলা হা কে মা বাখাইনো Bwsajwk ama ha khaila to mani musul da khai ke ni barabu bokkomai omo heki no hemamol chom Romphere jamoni o chikon cha update no sawiri wano norok joto screen no lugui mangkhana bini mungke hemamol chom bini ma babu koroi buta khormni tongo buta kotor khoroksa angke chamri kaja ei buta kachar bai hemamol chom ingke ma babu korni bagoi mama kakani oro oyangmai cha khai thita khai tonglaya ya barlai thanai chalo hingke bini mama shonibar phongni simi chuak nungmani harik jora ke nungka en botin taun no kipil kaingke no bini pai kina chano hingka nini munai no romoi tu bure hinai en ari kongno kaham ke no khana dunaya hingke ang nono silabe kogoi buthanai khana kahangke ang nono rangdana hinai o bini mama ni kogno khrawoi buta bahanok jongno romoi tu bukha en tu bukha hingke no hemamol chuni mama jemanchak hemamol chuni Romphere yoi Butharai khibika hemamol chui thimani yagolo hingke peri mama bolongo khajiri kha ebo borok saime atoi hinai en hemamol chomni mama hemamol chomni butano kok phurungoi tongkha borongni nogo somir rupini phayoi jemanchak Romphere yoi hemamol chomno Butharai khibika nei sadi hinai hemamol chomni butano sawi tongkha o abuni yagolo hingke hemamol chini butano peri mama kok phurungma pagoi rupini se borong nogo phayoi Butharai khibika nei police no sawi tongkha o kongno khnawi police jok somir rupini nogo phayoi somir rupini no Romphere Kha en abuni yagolo chumi rupini no kokrok sungtoya abuni yagolo hingke hemamol chuni buta joto kok chawiri kha abo kebuya bini mama se butharo hinai bini mama se bini bahanok jongno Romphere yo hinai a huija kokno joto chawiri kha hemamol chuni buta mane bini mama hemamol chomno Romphere yoi hemamol chuni buta no sawi tongkha chumi rupini no dosredi hinai abo hemamol chomni buta chumi rupini no dosri kha hinai saka hemamol chomni buta oino anu sa sawo amtai মানে সমনি বুং সাদি নাই amsan ko কবি তা সাইতং না koi no তাই কোন কক উলো সানাই যাদে না salia অবনো omolas tai salia নরং নি মামা বাই কিনে না বতার কবি না koi no Hingke to lokti ni obitino bisang toi singkam kino saima kha bijoi sing jomotia bini Bwsajwk No resono tilangnai ni tilangoi bolongo tilangoi jemanchak Romphere Kha নিজিনি Bwsajwk আসল Bwsajwk নিজিনো সালতাল ফুনুকমানি তরই খিসুমু সুই তরমানি Bwsajwk No Romphere Kha resono tlangna nei logit tlang thangoi bolongo tlangai Romphere Kha obo hikeno jingtai kaisa update chaimangka abongkha hemamol choini mama bonijin no Romphere yoi hemamol chomno butharai bupung sakao khasi toniyoi hemamol choni butano bo domkiri woi bo hemamol choni butano sawi tongkha sumit rupini no dusri ri hinai abuni yagolongke sumit rupini no dusri ka hemamol choni buta abuni yagolongke hemamol choni buta hini mama hemamol chomno butharmani akokno buta joto kok chawiri kha abo hikino 5 kote 13 lakh siddi manjangmani obitino kamke saimana mujugongke tabun
video click khadin or malana o video bising tui